Биһиги олохпутугар Саҥа дьыл бырааһынньыга баара үчүгэйин, билигин хас биирдии хаһаайка дьиэтин-уотун киэргэтэ, оҥоро сылдьар буолуохтаах. Онтон бүгүҥҥү Саха сатаабатах биэриигэ биһиги маннык щелкунчугу хайдах оҥорору көрдөрүөхпүт. Мин иннибэр айар куттаах кыргыттар Марианна Коркина уонна Маргарита Степанова тураллар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Кыргыттар дьэ бастаан кылгастык бэйэҕит тускутунан билиһиннэрэргитин көрдөһөбүн. Мин буоллаҕына Марианна диэммин. Мин бу креатив лапка саҥа дьыллааҕы мастер-класстары ыытабын. Бэйэм идэбинэн уһуйааҥҥа робототехника кружогун ыытабын оҕолорго. Мин аатым Маргарита диэн. Мин эмиэ креатив лавка кэлэн мастер-класс ыытабын Марианналыын. Араас елочнай оонньуурдары оҥоробут. Мин эмиэ уһуйааҥҥа робототехниканы ыытабын занятие. Кыргыттар онтон дьэ хаҥа дьылы көрсөргө төһө бэлэмҥитий уонна дьылгытын хайдах атааран эрэҕитий? Бу сыл наһаа үчүгэй ааһан эрэр. Бэйэм хаҥа дьыллааҕы настроение бөҕөтөбүн. Дьиэбэр елкам оонньуурдарын, елкабын дьэ туруоран астына хайалдьабын. Мин эмиэ олох наһаа астык саҥа дьылга уже чугаһаан эрэр диэн. Мин эмиэ оҕобун кытта уже елкабытын киэргэппиппит. Бу шелкунчиктарбыт. Итинэн елкабытын уже киэргэтэлээн хаҕалаабыппыт, гирляндабытын ыйаабыппыт. Дьэ, онтон дьэ бу щелкунчигы оҥорорго Марианна биһиэхэ туох нааданый уонна дьэ хайдах саҕалаан оҥоробутуй? Биһиги былаана маннык щелкунчик оҥорон көрдөрүөхпүт гипсовай оҥоһуктан. Бу щелкунчикка биһиэхэ 100 грамм гипсаҕа 60 миллилитр ууну буккуйан оҥоруохпут. Сөп, онтон Маргарита биһиги дьэ маны краскалыырбытыгар ханнык краска барсарый уонна дьэ көрдөхпүтүнэ араас өҥү манна туттар эбиппитчи. Аха, биһиэхэ бастаан Кыһыл өҥ наада буолар щелкунчика. Тоҕо диэн үксүн основной туга кыһыл өҥнөөхтүүр. Уонна араҕас тугунан эмиэ тастын киэргэтиэхпит. Уонна халлаан күөх өҥ наада буолар биһиэхэ илиилэрбитигэр уонна атахпытыгар хара өҥнөөх. Уонна маҥан өҥ биһиэхэ баттахпытыгар уонна бу тоҕугар наада буолар тиистэригэр игин. Онтон маны акварель, акварель красканан краскалык көһөптүү битер бу маннык арыы составтаах краска ордук. Биһиэхэ специальная акриловай краска диэн баар хөп, онон краскалыырга ордук буолу, ордук үчүгэйдик көстөр акриловай краска. Уонна ордук үйэлээх буолар буоллаҕа дии. Акриловай краска. Дьэ, Маргарита, эн ити щелкунчик краскала, онтон биһиги манна Марианнаны кытары щелкунчикпут составын оҥоруохпут. Онуоха дьэ 100 грамм Биһиги 100 грамм гипсаҕа. Сыаналабыт. Бастаан гипсабытын хоттухайын. Эбэһээт ыйааһынныыбыт. Эбэһээт ыйааһынныыбыт аһаа. Туга гипсабыт уонна уубут кыттыһыытатын атыгын буоллаҕына гипсабыт сатанымыан сөп. Ол иһин манна олох быраабыланан соттуубут. Ол аата билигин биһиги уотаабыппытынан 100 грамм ууга, 100 грамм гипсаҕа 60 грамм уу кутуохпут. Ону уубут төһө тымныы буолуохтаах дуу, сылаас буолуохтаах дуу, хайдах буолуохтааҕый Марьяна? Уубут наһаа тымныы буолуо суохтаах, аһары итии сылаас буолуохтаах, комнатнай температуралаах уу буолар. Онто холобур манна 101 дуу, 102 дуу буоллаҕына эмиэ аҕыйатан биэрэр буоллахпыт дии грамын аһаа кыртык аҕыйатан биэрэбит манна эмиэ бу тааралыыбыт таара диэн иһиппит бэйэтин ыйааһынын түһэрэн биэрэр так так чара уубутун кутуохайын бастаан уубутун анна кутан кэбиһэбит бу 100 грамм ууга 60 миллилитрдаах уубутугар гипсовын маннык бытааннык түһэрэбит. Бытааннык түһэрдэхпитинэ кини растворяйся гынара түргэн буолар. Суураллар үчүгэйдик. Үчүгэйдик суураллар. Онно ону таһынан мээнэ бу гипсабытын ыламмыт ууга кутан бистэхпитинэ кини хатанымыан сөп. Кинини аргыый аҕай маннык кутуохха наада. Түргэн баҕайытык кытаатар Хамылан кэбиһэр аһаа гипса. Ол иһин аргыый аҕай маннык кутабыт. Аляна, бу гипсебит араастаах буолар дьиэ киһи синяк туттар гипситэ баар, строительный гипсе баар, онтон бу эһиги оҥорор гипсэҕит хайдах буоларый? Биһиги гипсабыт дьиҥин гипса гипса атын дии. Биһиги гипсабыт буоллаҕына маннык туох. дииллэри Аһаа, араас оҥоһугу оҥорорго аналлаах гипсэни ылан оҥоробут һэ. Мин гипсэ гипсэ састааба атыҥытын буолар. Миэхэ бу специальный туох гипсэнэн оҥоробут. Ол барытын кутан бараммыт буккуйар эбиккин да? Аһаа, бастаан кутабыт. Сразу буккуйдахына хайаан кытаатан хаалар. Ол иһин бастаан кутан баран бүттэ. Аны барытын 100 грамм тоххун гипсаҕын барытын онно кутуоххун наада. Куттубут. Кутан баран үчүгэй баҕайытык маннык кыракый тоҕунан палканан буккуйан биэрэбит. Үчүгэйдик. Туох иһин биир тиэстэни оҥорор, асастыыр курдук буоллаҕа дии. Аһаа, тиэстэ оҥорор эмиэ били комога хоох буолуохтаах диэбит курдук. Маны үчүгэйдик буккуйан баран Формабытыгар Аһаа, уруохай. Так, формабытыгар кутабыт. Бу тохтун ыйааһыммытын ылыахха сөп. Манна көрдөрүөх хара көстөр да буолтун. 100 буолла дии. 100 грамм. 100 грамм буолла. Мына кини ордон хаалан эмиэ сөп. Ордубатаҕынан аах хомуйбуппут. Кыргый доктор быһыылар эмиэ бааллар, онно эмиэ кутан биэрэбит. Онно куттубут. Онно кутан баран арыы сылаас сиргэ уураҕын. Ха тымныы сиргэ уурдаххына кини өр хатар ха. Онно маннык батарея аттытыгар дуо эбэтэр дьиэ температуратыгар туруон сөп дуо? Дьиэ температуратыгар туруон сөп. Ол эбэтэр били холодильникка, тымныы иһиргэ, түннүк аттытыгар ууран кэбиспэккин. Маннык хайаан биэрэбит. Аһаа, хамсатан биэрэбит. Уонна бу көрөҕүт, биһиги щелкунчикпыт кытыытыгар бу кып-кыракый маннык тимэх иһин хооллар бааллар дьэ. Итиннэ кини тиийимиэн сөп Ону кини тиийэрин гына биһи маннык палканан түгэҕин кыратык маннык хахсыйан биэрэбит. Өссө төгүл биэрэбит Сыйан, туппуйан. Тэ матыкабытын үчүгэй баҕайытык билигин хатара ууруохпут. Гипса түргэн баҕайытык хатар. Хатар. Биир күнү быһа ылбат, кини буллаҕына икки чааһынан иһин уже бэлэм буолар. Хатара ууруоххайын. Манна көрдөхпүнэ арый туох курдук дии, халыҥ курдук дии. Аха. Маннык халыҥ буолан тахсар эбитэр хайдах дуу? Кини буоллаҕына аһаа маннык курдук халыҥ буолан тахсар. Аны бэйэн чараас оҥоруоххун баҕардаххына кини кырдык уутун ээ тугун гипситин аҕыйаҕы кутан биэриэххин сөп. А так бу туохпут формочкабыт бэйэтэ халыҥ составтаах ол иһин ити көстүүтэ соҕун курдук улахан курдук. Дьэ, Маргарита, краскалыы турар щелкунчигин, аха, ону краскалыырбытыгар буоллаҕына, бу аллара танаҕалыырбыт ордуктуу эбэтэр хантан баар аҕалыахха сөптө? Мин бастаан кыһылларын краскалаан хаҕалаатым. Тоҕо диэн үксүн кыһыла элбэх диир. Онтон бу үөһээттэн уже хаҕалаан хаҕалыыбыт сөп. Мин кыһылларын краскалаатым. Онтон бу араҕас кытыыларын уруһуйдуубун маннык. Сөп. Онтон салгыы биһиги баттаҕы иҥин уруһуйдуохпут, онтон сирэйигэр киирэбит. Хаамай бүтэһик биһиги харахтарын краскалыахпыт. Сөп. Дьэ, онтон Марианна бу Щелкунчик хайдах бу биһиги сөбүлүүр остуоруйабытыгар киирбит историятын билэҕин дуо? Аа, дьэ бу үөрэтэн аҕай кэллим. Щелкунчикпыт буоллаҕына биһиэхэ хаҥа дьыллааҕы символ аатын ылбыт ылбыт, бастакытын ылбыт кэмэ нуучча композитора Петр Чайковский киллэрбит эбит. Кини буоллаҕына бастаан Гофман диэн ньиэмэс суруйааччыта остуоруйа гынан суруйан таһаарбыт. Ол ону таһааран баран Чайковскийбыт ааҕан баран туох туруорга санаммыт туох дииллэрий балет. Онно булаана кини хаамай бастакытын французскай туохха инструмеҥҥа оонньоон иһитиннэрбит Щелкунчик мелодиятын. Ол онтон ылата Щелкунчикпыт аптаах иинэн хаҥа дьыллааҕы символ курдук буолбут. Сөп, наһаа историялаах дии. Бу көрдөхпүтүнэ даҕаны бэйэтэ бу төһө даҕаны айаҕа улахан буолбутун иһин, иһин биир хас биирдии киһи сөбүлүүр дии бу Щелкунчик уобараһын. Аны бу щелкунчикпыт туох диэ, тоҕо маннык улахан айахтааҕый диир буоллаххытына, кини буоллаҕына эриэхэ алдьатааччы оонньуур эбит. Аха, эриэхэни алдьатар оонньуурунан биллэр. Ол иһин бу улахан айахтаах. Аха, ол иһин инник улахан айахтаах. Биһиги бу оҥор Марианна куппут щелкунчигар хатар бириэмэтигэр биһиги Маргарита кырааскалыыр уонна дьэ бу остуолга өссө Марианна оҥорбут харыйа оонньуурдарын көрөбүт. Марианна дьэ илиигэр ылан аны көрдөртөлөөрө ханнык материалтан оҥорбуккун уонна эн харыйабын барытын бэйэм оҥорбут оонньуурдарбын кэргэттим диэбитим дьи. Аха. Бу буоллаҕына туох Илиигэр ылан көрдөр. Бастаан маны кэпсиэм Бу буоллаҕына туох глина Глинаны бэйэм хакаастаабытым эрдэттэн маннык дьиэбэр мээн олорорбун сөбүлээбэппин, тугунан эрэ дьарыктаныахпын наада. Онно быйыл елка монньуурун барытын бэйэм илиибинэн оҥорорго сананным. Бу буллаҕына глина, глинабын маннык кэмпиэт быһыытынан хайаан бараммын, красканан краскалаабытым. Аны краскалаан маан маннык крафтовай бумаган, ээ бумаганан быанан аха киэргэттим. Ону таһынан бу мастары быһан киллэттэрбитим. Быһан киллэттэрэн бараммыт, дьигинэн дьүөгэбин кытта быһа тахсыбыппыт. Кини буллаҕына маннык тоҕоһо дьөлөн елка оонньуурдарын оҥороору гыммыт этэ. Онтон мин миэхэ бэйэбэр туспа иэйии киирэн маннык уруһуйдуурга сананным. Быстым, быһан бараммын гуаһынан краскалаабытым, простой гуаһынан. Бу хатыҥ мас дии? Ити хатыҥ мас. Дьиҥинэн манна бэс мас үчүгэй буолуо эбит Хатыҥ хайдах баарынан диэбит курдук да. Уонна бу бэйэм куорат кытыытыгар олоробун, чааһынай дьиэҕэ. Онно онно тахсаммын эриэхэ хомуйталаан киллэрбитим. Онно ол эриэхэбин бу оҕуруонан клейди киэргэтэн бараммын, эмиэ елка оонньуура гынаммын елкалары ыйаабытым. Ону таһынан бу эмиэ бу бу наһаа судургу, боростой туохтаах оҥоһуулаах елка оонньуура. Кини буоллаҕына коробканан коробканы быспытым. Быһан бараммын тулатын быанан килэйдээн бараммын оҕуруоларынан киэргэтэн биэрдим. Боростуой, үчүгэй баҕайы елка оонньуура буолан таҕыста. Онтон бу эмиэ глина. Бу эмиэ глина. Бу глина ордугуттан диэбит курдук үрэх быһыыларын оҥорон таһаардым. Быйыл буоллаҕына огненная лошадь ыла дии. Онно анаан оонньуурдарбын кыһыл оттеноктаах оҥоро сатаатым. Бу туойгун хантан ылбыккыный? Хантан тылыспытын да? Аха, бу туой любой творческай маҕаһыыҥҥа тыланар. Кини буоллаҕына акварель, акварельтан ылбытым. Акварель маҕаһыынтан ылбытым. Онтон дьэ бу харыйа оонньуурдарыгар бу маннык уруһуйдуурга хайдах бу ойуулар ордук барсаллар дии санаатыҥ Марианна? Көрдөхпүнэ эмиэ даҕаны сахалыыга майгыннырдыы. Бу буоллаҕына туох гномик үчүгэй баайбытыктаах бу муннута көстүбүт. Бу оонньуурдарбын уруһуйун буоллаҕына бэйэм төбөбөр хайдах киирбитинэн уруһуйдаатым. Как мындык фантазиябынан диэбит курдук да. Бу буоллаҕына мындык от, отонноох, туохтаах, бу хаҥа дьыллааҕы уруһуй гына оҥоро сатаабытым. Бу буоллаҕына эһээмискэ, наһаа үчүгэй эһээмискэ, мындык шарфиктаах, бэргэһэлээх. Онтон бу булана хаҥа дьыллааҕы дьиэ таһыттан көрдөххүнэ халлааҥҥа хаар түһэ турар, харыйалар. Уну бу таһынан лаахтан да биэриэххэ сөп буоллаҕа дии. Аһаа, кылбачыйа түһэрин гына лаахтаан биэриэххэ сөп. Оччоҕуна өссө Өссө аһаа. кыраһыабай үчүгэй көстүүлээх буолуоҕа. Оччотугар бу харыйа оонньууру маҕаһыынтан даҕаны атыыласпакка киһи бэйэтэ дьиэтигэр олорон бу курдук оҥоруон, айыан-тутуон сөп буоллаҕа дии. Онуоха харыйаҥ дьэ хайдах көстүүлээх буолла бу бэйэ илиитин оҥорбут оҥоһуктарынан киэргэттиҥ? Бэйэ илиитин оҥорбутум наһаа киэргэтэр һэ. Харыйабын. Сүрүн оруолу бу кэмпиэттэр ылаллар. Наһаа үчүгэй маннык хатан эминньигэс баҕайы көстүүлээх диэххин. Вот. Онно ми акварелинэн краскалаабытыҥ дуу эбэтэр атын красканы? Аа, дьигини бу аквареловайынан краскалыахтаах этим, һэ? Аны бу дьиэбэр туох баарына дьиэ курдук обычный гуаанан краскалаабытым. Оһоххо буһарбытын да эбэтэр бэйэтэ халгыҥ ыһатан куурбута дуу? Халгыҥ ыһатан куутар курар глина. Бу. Онтон бу быатын угаргар оҥор олороҥҥун укпутуҥ дуу эбэтэр оҥорон бүтэн бараҥҥын дуу? А бу быатын угарбар эрдэттэн хата илигинэ манна бу бу угар херин бэлэмнээн кэбиһэбин. Онтон хаппытын кэннэ биирдэ быатын угабын. Сөп, наһаа үчүгэй идеялаах эбиккин, Марианна. Дьэ, биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ бу маны үтүктэннэр бэйэлэрин харыйаларын киэргэтиэхтэрин сөп буоллаҕа дии. Маргарита, дьэ, бу шампунчикпыт оҥоһууга төһөлөстө, краскаланан бүтэн эрэр курдук дии. Аха, бу основной тугун барытын краскалаан бүтэн эрэбин сөп. Бу билигин атахтарын краскалыым. Уонна кыратык курбутун кэнниттэн харахтарыгар киириэҕим. Онно кыратык куурбутун кэнниттэн биһи маннык хорох туохтарын краскалаан биэрэхпитин сөп буол. Хаппытын кэнниттэн. Онтон дьэ бу эн айа тута тураҥҥын, краскалыы да сылдьаҥҥын, тугу аһанааччыгыный, туох толкуйдар киирэллэрий? Мин урук кырабыттан маннык краскалыыбын сөп. Мин эмиэ аны маны айан краскалаан оҥоробун. Онтон Марианна, эн дьэ бу үлэлии олороҥҥун туох санаалар киирээччилэрий, толкуйдар, идеялар үөскүүллэрий? Мин үлэлии сылдьан да буоллар, туох да буоллар, маны хаҥа тугу эрэ оҥорон боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын. Гипсаттан оҥоһук буоллун, туохтан бу мастан туох баар маннык илии маннытыгар баар һытар малтан бу клавачыгас блескаттан индия курдук да итиннии көрөн тураммын үчүгэй баҕайы маннык ии киирэр тугу эрэ хаҥаны оҥоруохпун баҕарабын тугу эрэ боруобалыахпын баҕарабын бу мастар игин бааллар дии бу төкүнүк бу төкүнүк мастартан эмиэ манна маннык хаҥа дьыллааҕы уруһуй оҥорон бараммын истиэнэҕэ кэтэрдиэхпин баҕарабын диэбит курдук иэйии бөҕөтө киирэр күнтэн күн ардыгар өссө маннык киһи утуйаары сытаммын алхас киирэн кэлэн уһуктан тураммын уоппун холбоон оҥорбутунан киирэн барааччымын диэн курдук вот Оччоҕуна илигин тугу эмит оҥордоххуна саҥаттан саҥа бу идея үөскээн тахсар буоллаҕа дии. Эр дьэ биһиги шелкунчикпыт арый бу хаты Өссө ыраах буолара буолуо. Аха, хин өр куоруга. Эп оччоҕуна дьэ 2-3 час курдук. Биһиги биэриибитин көрөр дьон эмиэ бу курдук туохтары туһанан дьиэлэригэр бу шелкунчугу да буолбакка атын харьяонурдарын эмиэ оҥоруохтарын сөп буоллаҕа дии. Главное үрүҥэ бу гипсэ уонна уу баар буолуохтаах. Аха, гипсэ уонна уу. Ону таһынан өссө атын оонньуурдар эмиэ оҥоруохтарын сөп буоллаҕа дии. Эбээт бу шелкунчигы диэн буолбатах. Антон бырааһынньыгы төһө күүтэҕитий? Ой, бырааһынньыгы дьэ күүтэн бөҕөтө. Хаҥа дьылбын мин дойдубар ылабын. Аны дойдубар бараарым эмиэ дьоммор подароктарын, хаҥа дьыллааҕы подароктарын бэйэм оҥортоотум. Эмиэ гипсаттан манна гипсовай оҥоһук били туох киэргэл угар поставка оҥордум. Маннык чүмэчи уурар туохтарын ангелочектары оҥортообутум гипсаттан. Уонна бу материалы бэйэҥ билээтиҥ да оччотугар? Аха, гипсаттан элбэҕи, ону-маны элбэҕи оҥорукка сөп эбит. Бу глинаттан буоллун, гипсаттан буоллун, олус элбэҕи оҥорукка Уонна көрдөхпүтүнэ даҕаны судургу курдук дии. Главное гипсэ баар эрэ буоллар, киһи баар айан таһаарыан сөп. Дьэ, Мари Маргарита шелкунчикпыт хараҕын оҥордум быһыылаах дии. Мин шелкунчикпыт хараҕын бу маннык тоҕонон оҥордум сөп. Бу маннык мелкай туохтары хайыырга мин маннык кыра палкаларынан хайыыбын. Маннык баттаатыбыт, туттабын сөп. Оччоҕо бу төгүрүк хараҕа баар буолар сөп. Уонна бу хааһын мин маннык гынаммын хааһыны оҥортоотум. Хөп, маннык. Ити эмиэ бэйэтэ туспа лайфхак курдук эбит. Аха, туспа лайфхак курдук. Хатаммат буоллаҕына киһи бу кыра маһынан хараҕын оҥорон биэриэн сөп. Палканы. Сөп, бу миэнэ бу бэлэм буолла. Кырдык да буоллар. Бу манна кэлэн щелкунчик кырааскалыахпытын сөп. Уонна чугас. Дьоммутугар да бэлэхтиэххитин сөп. Ылан елкабытыгар ыйыахпытын сөп. Харыйаҕа ыйыахха сөп. Онтон кыргыттар биэҕэччэ бу Саҥа дьылга ханнык киинэни, остуоруйаны көрөргүтүн сөбүлүүгүтүй? Мин один дома көрөрбүн сөбүлүүбүн. Кыра сылдьан аайы маамалааҕым телевизорга холбуулар сарсыарда 11 чааска ойутан турабыт уонна один дома көрөрбүтүн сөбүлүүбүт. Уонна Гарри Поттер и Хроники Нарнии наар көрөбүт семьянан олороммут. Миха былаана Саҥа дьыллааҕы Саҥа дьылы кытта сибээстээх киинэм били нуучча советский киинэлэрэ «Ирония судьбы», «Джентльмены удачи», «Кавказская пленница» инньэ курдук аны били Саҥа дьыл буолуон иннинэ остуолгун тарда сылдьаҥҥын ол киинэлэри көрөбүт бары дьон барыта көрөр. Ону таһынан били Аркадий Новиков киинэлэрэ бааллар дии Саҥа дьыллааҕы. Ол ону көрөөччүбүт. НБК-ҕа холбоон бараммыт. Онтон дьэ бу кэлэр сыл кыһыл Дьөһөгөй оҕотун сыла диэн этэллэр дии. Онуоха остуолгутугар тугу астыыр иһин былааннар баалларый? Остуолбутугар кыһыл Дьөһөгөй от сөбүлүүр дии. От маны тоқтан зеленьтэн диэбит курдук. Ото оттон салааттары аны туох маны кыл этэ хоох буолуохтаах диэн эбиттэ. Соннук диэн истибитим. Ол иһин ол эттэн этэ хоох гынаарыбыт остуолбутун. Дьэ, кыргыттар, бүгүн биһиги биэрибитигэр кыттыбыккытыгар махтанабыт. Дьэ, шеф-кунтига олорон көрдүбүт уонна бу Марианна бэйэтэ дьиэтигэр олорон оҥорбут харыйа оонньуурдарын эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр анаан эмиэ сырдаттыбыт. Уонна бу этиэхпин баҕарабын, киһи маҕаһыынтан атыыласпакка дьиэтигэр олорон бэйэтэ бу харыйатын араас оонньуурдарынан киэргэтиэн сөп бэйэтэ оҥорон дии. Онно бэйэҕит. Сөп, эһигини кэлэн хаһан сылынан эҕэрдэлиибин уонна айар үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Онтон көрөөччүлэрбитигэр үтүө өрөбүллэри дьэ үүммүт бырааһынньыгы көрсө дьиэҕитин, уоккутун бэлэмнээн уонна кэрэни айыҥ-тутуҥ.